Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ача сачӗсем тума федераци бюджетӗнчен тепӗр 600 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Кун пирки Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май калаҫса татӑлнӑ. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗ хӑй ӗҫне иртнӗ ҫур ҫула пӗтӗмлетнинчен пуҫларӗ. Чӑваш фильмне пысӑк экран ҫине кӑларасшӑн. Максим Кошкинский хыҫҫӑн ҫакна никам та тӑвайман. Малтанах официаллӑ хроника. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ визитпа Мускава кайнӑ. Унта вӑл Раҫҫей Федерацийӗн экономика министрӗпе Алексей Улюкаевпа тата Раҫҫей правительствин председателӗн ҫумӗпе Ольга Голодецпа тӗл пулнӑ. Республика аталанӑвӗнчи ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухнӑ унта. Алексей Улюкаевпа Михаил Игнатьев республикӑра электротехника кластерне аталантарасси пирки калаҫнӑ. Ҫӗршыври реле тӑвакан тӗп предприятисем Шупашкарта вырнаҫнӑ. Кунта тӗрӗслев тата сертификаци центрӗ тӑвасшӑн. Ҫавӑн пекех республика тата Шупашкар юбилейӗсем валли тумалли объектсене те пӑхса тухнӑ. Чи калӑпӑшлисенчен пӗри Чӑваш этнопаркӗ. Вӑл икӗ пайран тӑрӗ. Пӗрремӗшӗ Шупашкар районӗнчи Ясна, тепри Амазони комплекссем. Пӗрлехи хакӗ 7 миллиард та 680 миллион тенкӗ. Михаил Игнатьев ялсенчи библиотекӑсем урлӑ патшалӑх пулӑшӑвӗ кӳни пирки пӗлтернӗ. Ҫапла майпа ик ҫулта халӑхӑн 90 процентне пӗр чӳрече мелпе ҫӑмӑллӑх кӳме май туса парасшӑн. Алексей Улюкаев республикӑна килсе курас кӑмӑлли пирки пӗлтернӗ. Moody's тата Fitch агентствӑсем пысӑк хак пани вара республика экономики кал-кал аталанса пынине ҫирӗплетет тенӗ. Ун хыҫҫӑн Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗпе Ольга Голодецпа тӗл пулнӑ. Ача сачӗсем тума панӑ мӗнпур укҫапа усӑ курсан ҫак тӗллевпе федераци хыснинчен тата 600 миллион тенкӗ ытла уйӑрма калаҫса татӑлнӑ. Ольга Голодец пирӗн патра кӑкӑр ачисем хушшинче вилекенсем сахаллине, вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетес ӗҫре пысӑк ӳсӗм тунине палӑртнӑ. Тӗлпулура ҫитес вӑхӑтра юсамалли социаллӑ объектсем пирки калаҫнӑ. Промышленность комплексӗнчи пӗрремӗш ҫӗршыври ҫитӗнӳсене экономика аталанӑвӗн министерствинче пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗре те палӑртрӗҫ. Алексей Табаков министр палӑртнӑ тӑрӑх, 2013 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулти промышленность производстви 86 процентпа танлашнӑ. Ӑсатнӑ продукцин калӑпӑшӗ вара 60 миллиард тенкӗлӗх. Ҫавӑн пекех инвестици те сахал мар килнӗ. Пӗрремӗш кварталта 2 миллиард ытла. Унсӑр пуҫне инвестици проекчӗсем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӑл енчен Шупашкарти электротехникӑпа автоматика предприятине палӑртма пулать. Министр пӗлтернӗ тӑрӑх, производство хӑватне ӳстернӗрен суту-илӳ калӑпӑшӗ икӗ хут хӑпарса миллиардран каҫнӑ. 200 хушма ӗҫ вырӑнӗ тума май парать ку. Суту-илӳ пӗрремӗш ҫур ҫулта 210 миллион долларпа танлашнӑ. Кунта импорт ытларах палӑрать. Экспортпа машин тӑвакан тата хими производстви малта. Тирпейлекен организацисенчен 68 проценчӗ тупӑшлӑ ӗҫленӗ, 31 проценчӗ тӑкаклӑ. Республикӑри ӗҫ укҫи вӑтамран 18 пин тенкӗпе танлашнӑ. Ларура предприятисен ертӳҫисем те сӑмах илчӗҫ. Автофургон комбиначӗн тӗп директорӗ Сергей Васильев предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Квалификациллӗ кадрсем ҫителӗксӗртен ӳпкелешрӗ. Химпром ӗҫченӗ Светлана Ершова вара ҫитменлӗхсене палӑртма тӑрӑшрӗ. Производство калӑпӑшӗ 5% сахалланнӑ, тупӑшлӑхӗ те чакнӑ. Ҫавӑн пекех ӑшӑпа ҫутӑ тарифӗсем 22% хӑпарнӑран кӑмӑлсӑрланчӗ. Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, сӳтсе явмалли чылай. Ҫитес вӑхӑтри улшӑнусене тата тӗллевсене пӑхса хунӑ терӗ вӑл. Экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Инна Антонова кӗҫӗн тата вӑтам бизнеса мӗнле пулӑшу кӳнипе паллаштарчӗ. Предпринимательство аталанӑвне уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе ҫитес вӑхӑтра усӑ курма сӗнчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма суйлавӗсене кандидатсене тӑратмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Сентябрӗн саккӑрмӗшӗнче 14 район-хулара суйлав иртӗ. Ҫапла майпа вунӑ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне, районсенчи депутатсен пухӑвӗсен ҫичӗ депутатне, ял тата хула тӑрӑхӗсен депутатсен пухӑвӗсен ҫичӗ депутатне палӑртӗҫ. Пурӗ 33 мандата палӑртма 31 суйлав кампанийӗ иртет. 117 кандидат сасӑлава хутшӑнма кӑмӑл тунӑ, 86 ҫын регистраци тухнӑ. Пӗри тухайман, тепӗр виҫҫӗшӗ докуменчӗсене каялла илнӗ. Ыттисен хучӗсене суйлав комиссийӗн августӑн ҫиччӗмӗшӗччен пӑхса тухса хура памалла. Тӗп суйлав комисси пӗлтернӗ тӑрӑх, суйлав кампанийӗ хальлӗхе лӑпкӑ иртет, ӳпкевсем тата йӗркене пӑснине шута илнӗ тӗслӗхсем пулман. Муркаш районӗнчи Ильинка ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, Етӗрне районӗн депутачӗсен пухӑвӗн депутачӗ тата Ҫӗрпӳ хулин депутачӗсен пухӑвӗн депутачӗ пулма ултшар ҫын кӑмӑл тунӑ. Ытти тӑрӑхра та икӗ ҫынран кая мар документсем панӑ. Шупашкарти шалти ӗҫсен управленийӗн тилхепине малашне Сергей Павлов тытса пырӗ. Ун умӗнхи пуҫлӑха Валерий Жуковеца Чӑваш Республикин обществӑри йӗркелӗхе сыхлас енӗпе ӗҫлекен полици начальникӗ ҫумне лартнӑ. Сергей Павлов вара халиччен Ҫӗнӗ Шупашкар полицине ертсе пынӑ. Ҫӗнӗ пуҫлӑхӑн хӑйӗн ӗҫне кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫула пӗтӗмлетнипе пуҫлама тиврӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Шупашкарта преступлени шучӗ палӑрмаллах чакнӑ пулин те саккуна пӑсакансем пур-ха. Ытларах чухне ҫын япалине вӑрлаҫҫӗ. Преступлени ҫулӗ ҫине ӗҫсӗррисем, малтан судпа айӑпланнисем, эрех-сӑрапа иртӗхекенсем тӑраҫҫӗ. Каҫпа эрех-сӑра сутма чарнин те усси ҫукрах. Преступленисен пысӑк пайне ӳсӗрле тунӑ. Урӑлтармӑшсем ҫук халӗ. Полицейскисем ӳсӗр ҫынсене пурне те больницӑна ӑсатаҫҫӗ. Каярахпа административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех конференцире ҫынсем килте хӗҫ-пӑшал тытни пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗтӗмпе Шупашкарта 6500 ҫын аллинче 10 000 ытла хӗҫ-пӑшал упранать. Оружие самообороны тетпӗр. Травматические оружиесем в основном ҫавсене ҫухатаҫҫӗ ҫамрӑксем. Хӑш-пӗр чухне машина ҫинче мантарса хӑвараҫҫӗ, хӑш-пӗр чухне сумкасенче чиксе ҫӳресе. Ну, конечно, вӑл нарушение, вӗсене эпир пресекатапӑр. Саккуна пӑсса килте хӗҫ-пӑшал тытакансене тупма Шупашкар хула администраци управленипе килӗшӳ туса 120 000 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хулара пурӑнакансем хӗҫ-пӑшал тупса килсе парсан е вӗсене саккунсӑр тытнине пӗлтерсен укҫа параҫҫӗ. Кашни хӗҫ-пӑшалӑн, боеприпассен хӑйсен сумми. И ҫавӑнпа та эп ыйтса каласшӑн населенине, чтоб килте камӑн ҫавӑн пек или тупнӑ оружисем, или тупнӑ боеприпассем килсе сдавать тумалла полицине за вознаграждение вырӑсла каласан. Полици ӗҫченӗсем преступленипе кӗрешме малалла та хатӗр. Ҫак тӗллевпе вӗсем преступлени уйрӑмах йышлӑ пулакан микрорайонсене тишкерӗҫ, участковӑйсем патӗнче учетра тӑракансене тата судпа айӑпланнисене тӗрӗслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Улатӑр, Ҫӗмӗрле тата Канаш районӗсенче пурӑнакансем те электронлӑ универсаллӑ карта пама ыйтса заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Июль уйӑхӗнчен кунти социаллӑ уйрӑмсенче ятарлӑ пунктсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Республикӑра пурӑнакан 2050 ҫын заявлени ҫырӑннӑ ӗнтӗ. 840-шӗ ҫӗнӗлӗхпе усӑ курать. Аса илтеретпӗр, карта илес текенсен ятарлӑ пункта пымалла. Пӗрле паспорт, медицина страхованийӗн полисне тата пенси страхованийӗ свидетельствине илмелле. Карта 20 кунтан хатӗр пулать. Пластик карта нумай документа улӑштарма пултарать. Медицина полисӗнчен пуҫласа транспорт билечӗ таранах. Картӑна пенси страхованийӗн свидетельствине, медицина полисне кӗртнӗ. Кирлӗ пулсан алӑ пуснин электронлӑ копине кӗртме май пур. Вӑл документсене алӑ пусма тата патшалӑх пулӑшӑвӗсене электронлӑ майпа илме май парать. Универсаллӑ электронлӑ карта пирки 32 01 00 телефонпа тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пулать. Мӗнпур лайӑххи ачасем валли девиз каллех хальхи вӑхӑтшӑн пӗлтерӗшлӗ пулса тӑрать. Республикӑра социаллӑ ҫивӗч ыйтусене татса пама бизнесра тӑрӑшакансене явӑҫтарма пуҫларӗҫ. Ҫывӑхра пӗр-пӗр стройка пуҫлансан пирӗнтен нумайӑшӗ мӗн те пулин япӑххи кӗтме пуҫлать. Телее яланах апла мар иккен пурнӑҫра. Тепӗр чухне ҫакнашкал пулӑмӑн усси те пур. Шупашкарти 137-мӗш ача сачӗ ҫумӗнче стройка пуҫланса кайсан ӑна пуҫарнӑ предприяти ертӳҫисем Валентина Кочурова заведующи патне сире мӗнпе пулӑшмалла-ши тесе пынӑ. Ҫапла малтанах вӑл тӗлӗннӗ. Каярахпа строительсемпе ҫывӑхрах паллашсан садикре шыв ыйтӑвӗ тинех татӑлнӑ. Халӗ вӑл яланах пур унта. Хӗлле те малтанхи пек сивӗпе ӗнтӗркемеҫҫӗ кунта. Ӑшӑ паракан тытӑма тӗпрен юсанӑ, канализацин йӗркине кӗртнӗ. Пирӗн хулара ачасен ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ачисем валли садик суйласа илме пултараҫҫӗ. Хулара пирӗн 5 ача аталану садикӗ. 178-мӗш садик аталану садикӗ. Пирӗн ачасен групписем питӗ нумай теттесемпе, кӗнекесемпе усӑ кураҫҫӗ. Анчах та пирӗн ачасен урамра вылямалӑх теттесем, оборудованисем ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире строительнӑй фирма ҫав оборудованисемпе пулӑшатпӑр тесе каларӗҫ. Хулари 188-мӗш садикшӗн вара ҫийӗнчех татса памалли ыйтусенчен пӗри чӳрече улӑштарасси пулнӑ. Вӑл санаторипе профилактика хурӑмлӑ пулнӑран кунта час-часах чирлекен шӑпӑрлансем ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ стеклопакетсем ҫывӑхри стройка шӑв-шавӗнчен кӑна хӳтӗлемерӗҫ, садикри микроклимата та вӗсем тӗпрен улӑштарнӑ. Тепӗр кӑмӑллӑ хыпар. Кӗркунне пысӑк экран ҫине чӑваш фильмне кӑларасшӑн. Яким Максим Кошкинский хыҫҫӑн ку якӗнчен чӑвашсен пӗр фильмӗ те ҫав шая ҫӗклейменччӗ-ха. Владимир Корсаков «Юхха» картинӑра хальхи пурнӑҫри ҫивӗч ыйтӑва хускатнӑ. Хӗр чысӗ тӗп вырӑнта тӑрать. Фильм ҫамрӑк артистсен ҫӗнӗ ячӗсемпе те асра юлӗ. Хурах ҫӑлтӑр тесе кӑшкӑрмалла мар, никама та ҫаратмаҫҫӗ. «Юхха» кинофильмӑн юлашки эпизочӗсене ӳкереҫҫӗ. Александр сӑнарне калӑплакан Олег Вунберов Анжеликӑна ҫӑлма картлашкапа хӑпарать. Кашни ҫеккунт хаклӑ, унсӑрӑн хӗре тепӗр хут пусмӑрлама пултараҫҫӗ. Александр ролӗ персонажӗ ӗнтӗ. Вӑл характер ун, мӗнле калас, вӑйлӑ, виҫеллӗ, лӑпкӑ. Хӑйне тытать арҫын пек тытать. Ҫавӑнпа та мана вӑл килӗшрӗ те, мана вӑл ҫывӑх пулчӗ те. Фильм сюжечӗ куракана тӳрех тыткӑнлать, мӗншӗн тесен ӑна чӑн пурнӑҫран илнӗ. Пикаперсем качча кайма хатӗрленекен чӑваш хӗрӗшӗн тавлашаҫҫӗ, каварлашса астарма шухӑшлаҫҫӗ. Анчах та Анжела тӗп сӑнар хӗрлӗхне ҫирӗп упрать, ултавҫӑсен серепине ҫакланмасть. Лешсем хӗрӗн ятне яраҫҫӗ. Ҫакна пула хӗре каччи пӑрахать, ашшӗ ӑна тӑван килӗнчен хӑваласа кӑларать. Хӗр пурнӑҫран уйрӑлас тӗллевпе вакка сикет, телее ҫӑлӑнать. Анжела сӑнарне Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекен Ольга Осипова тӑваттӑмӗш курс студентки вылять. Хальччен вӑл пӗрре те кинора ӳкерӗнмен. Ҫапах та «Вирьял шевлисем» конкурсра студентсен ҫуркуннинчи пултарулӑхне кӑтартнӑ. Хӑйне ахаль пурнӑҫра ырӑ та сӑпайлӑ тытакан Ольгӑна кинори сӑнара калӑплама пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Шыва кӗме эпӗ 3 кун хатӗрлентӗм. Малтан психологи енчен шутларӑм, мӗнле сикмелле-ха унта тесе, тарӑнӑш мӗнле пулать. Мана пирӗн режиссер яланах вӑй-хӑват парса тӑчӗ темелле. Унччен каларӗ-ха вӑл мана тепӗр 3 секундран тухан терӗ. Аяла тӗпне анса ҫитен те 3 секунд шутлан та каран тапса яр урапа терӗ, ҫӳлелле тухан. Эпӗ вара сикрӗм те шыва сикнӗ чухне вӑхӑт нумай иртнӗн пек туйӑнчӗ. 3 секунд кӑна мар, пӗр 10 секунд иртсе кайнӑ пек туйӑнчӗ. Ай, тухрӑм та мана туртса кӑларчӗҫ. Хӑрани питренех паллӑччӗ. Сценари авторӗ те Ольга Осипова. Ӑна Владимир Корсаков режиссерпа кӗске хушӑра ҫырнӑ. Эпизодсене Шупашкар, Элӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенче ӳкернӗ. Актерсене алла витӗр кӑларнӑ евӗр суйланӑ. Кадрта сӑн, кӗлетке хусканӑвӗ мӗнлерех курӑннине тӗпе хунӑ. Пирӗн студи ӳкерекен киносем вӗсем пурте проката тухмалли киносем пулмалла. Мӗншӗн пысӑк тӗллев лартан? Проката тухаять-и кино тухаймасть-и, ӑна эпир пӗлместӗр вӗт-ха малтан. Анчах та ҫав тӗллев лартни, пысӑк тӗллев лартни, вӑл пире пач урӑхла ӗҫлеме хистет. Эпир кашни эпизода, кашни кадра пӑхса тухатпӑр, вӑл тивӗҫлӗ пысӑк экран ҫинче мӗнле курӑнать. Мӗншӗн тесен пысӑк экран ҫинче пирӗн пӗтӗм кӑлтӑксем вӗсем пысӑкланаҫ, ӳсеҫ. Куракансем «Юхха» илемлӗ фильма пӗрремӗш хут июньте курма пултарчӗҫ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем Хавал лагерӗнче канакансем те хак панӑ. Тӗрӗссипе каласан, вӑл кино ӗнтӗ паянхи кунпа ҫыхӑнтарса ӳкернӗ кино. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене валли вӑл ҫывӑх кино. Хумхантарать паллах. Унта тӗп тӗллевӗ те ӗнтӗ кинон ырӑпа усал кӗрешни. Хуть те мӗнле пулсан та ырӑ вӑл яланах усала ҫӗнтерет. Вот ҫавна уҫса панӑ лайӑх режиссер. Тен, пирӗн чӑваш киновӗнче ытлашши нумай артист илсе темле массӑллӑ сценӑсем туса ҫавӑн хыҫҫӑн каймалла мар. Тен, пирӗн сюжет аталантарасси ҫине пӑхмалла. Калӑпӑр, ҫынпа ҫын хутшӑнӑвӗ, вӗсен улшӑнса пыни, мӗнле ҫынсем пӗр-пӗринпе шалтанах ҫывӑхланса пыни е ютшӑнса пыни. Вот ҫавсемпе ӗҫлесен мӗнле лайӑх. Владимир Корсаков режиссер «Юхха» фильмӑн хатӗр вариантне хӑйӗн тӑван ялӗнче кӑтартасшӑн. Ентешӗсем ун ӗҫне тивӗҫлипе хакласса шанать. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Анжелӑна кӗтсе илме ӗлкӗрейместӗп эп. Анжела патша майри мар, ҫуран та килет. Мӗнех эпӗ вара сирӗн ҫакӑнпа сывпуллашатӑп, тепӗр пуличчен.